Comment témoigner efficacement? Savez-vous que Jésus vous aime et Dieu a le plan pour votre vie? Plus grand amour n'a personne qu'autre qu'est ce qu'est de donner sa vie pour ses amis. Jean 15, 13. Jésus est mort pour vous, de vous montrer son amour. Savez-vous que vous êtes totalement perdu sans le Christ? Mais vos péchés ont séparé vous de votre Dieu, et vos péchés ont caché sa face à vous. Essai 59, 2. D'être perdu signifiait être séparé. Savez-vous que vous pouvez trouver une nouvelle vie dans le Christ? Par conséquent, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle création. 2 Corinthiens 5, 17. Jésus dit, « Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul se vient au Père que par moi. » Jean 14, 6. I'm speaking Spanish. I'm sorry. I was speaking. My numbers are going to. Let's redo number 3. Right? Number 3 needs to be done. I'll announce it so I can edit. Okay, right? Yep. Take number 2, point number 3, French. Savez-vous que vous pouvez trouver une nouvelle vie dans le Christ? Par conséquent, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle création. 2 Corinthiens 5, 17. Jésus dit, « Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. » Jean 14, 6. Mais nous devons avouer et croire en votre cœur, il est mort pour vous. French prayer. Wait. French prayer. Priez ce simple prière de votre cœur. Oui, Père, nous vous remercions de nous avoir envoyé votre Fils, Jésus-Christ, à mourir pour moi. Je sais que j'ai été séparé de vous par mes péchés, mais maintenant je demande à Jésus de venir dans ma vie et m'apporter sa vie. Je crois et recevoir votre amour et votre cadeau à moi de votre Fils.